Bala menyadi dalam Kristus, selamat betemu baru dalam pelayanan Raja Wali. Diatu kitai udah datai ba bulan 12 iya nya bulan Disember lalu udah tentu nya ngingat ke kitai tentang pengerami Hari Krismas. Iya nya siti pengerami ke serata dunya kena ngingatka pengada Juruselamat kitai, iya nya Tuhan Yesus Kristus. Ba pengada Tuhan Yesus Kristus tu endang udah dipadahka bala nabi, iya nya Nabi Isaiah, ba dalam Sempekat Lama ba Bup Isaiah tujuh ayat ke-14 lalu beketuka munyi ayat nya, Diatu Tuhan empu deka meri kita siti tanda. Siku indu dara deka ngandung lalu ngadaka anak lelaki siku lalu iya deka meri anak mit nya nama Emanuel. Nyadi kena ngenapka padah nya, Yesus Kristus diadaka ulih indu dara bungas iya nya Maria. Maria meruan bungas sampai ke Tuhan Yesus ada laban Maria ngandung ketegal kereja ajih ari Roh Kudus, ukai ketegal iya bisi beleman enggau lelaki. Emanuel reti nya Allah Taala enggau kitai. Baka nya ke kitai sama-sama nyambut Hari Krismas, kitai mesti ingat, pengada Tuhan Yesus nya siti pemeri ari Allah Taala ti pengabis berega ke tiap-tiap iku mensia. Semina ari pengada Tuhan Yesus, Tuhan datai ke dunya tu begulai enggau kitai. Nya meh berita ti chukup manah ke dunya kitai. Ba renung kitai ke sekali tu, aku deka bekunsi ke tiga pekara taja pan iya mayuh tentang berita manah ti dibai Tuhan Yesus bepun ari pengada iya ke dunya tu. Keterubah, nya kena Tuhan nunjukka pemesai pengerindu iya ngagai mensia ti bepenyalah tauka bedosa. Kitai nemu, siku setiap iku mensia ti ada ngagai dunya tu endang ngemai penyalah dosa ti digaga Adam enggau Hawa. Ba mata Tuhan, nadai siku mensia ti menyana belabuh ari penyalah ti udah digaga Adam enggau Hawa. Ukum penyalah nya pemati. Laban ke udah bekenya, tiap iku mensia mesti ditebus ari dosa ngambika kaul mensia enggau Tuhan pulai manah baru, sebaka enggau gaya kaul lebuh maya Adam enggau Hawa empai bedosa di Taman Eden. Tang laban semua mensia enda ulih nyadi penyeridi, nya meh kebuah Tuhan ngatur langgur ke pengada Juruselamat kitai, iya nya Tuhan Yesus, kena Tuhan nyeridi ke kaul entara Tuhan enggau mensia, baka ke disebut dalam John 3:16. Lalu iya bemunyi ketu, Laban Tuha Allah eh, laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke arap Iya enda mati, tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Nya iya keterubah, lalu iya kedua, pengada Tuhan Jesus nya madahka mensia ngambika setiap mensia ulih nesal diri lalu ngetu ari ngereja penyalah. Kitai pun nemu, lebuh maya Adam enggau Hawa nemu diri udah ngereja penyalah, seduai iya belalai ari Tuhan Allah Taala ba sebelah madang kayu dalam kebun nya. Lebuh Tuhan ngangauka seduai iya, seduai iya beterus terang madah ngagai Allah Taala madahka diri udah ngelaban ajar Allah Taala. Laban seduai iya ke udah enggau jujur madah lalu ngaku penyalah diri, dia meh Tuhan ngerasukka gari ti digaga ari kulit jelu ngagai seduai iya. Baka nya mega, kitai mensia lebuh. Kitai ke udah ngereja penyalah ngelaban ajar Tuhan, endang ke selalu agi kitai lari tauka belalai ari Allah Taala. Tang kitai mesti ingat, mensia tu meh utai digaga Tuhan ke penudi lalu ke pengabis manah, iya nya manusia adalah ciptaan yang terakhir dan yang terindah. Allah Taala selalu deka begulai enggau genap enggau genap iku mensia. Nya meh kebuah lebuh kitai nemu diri empu bepenyalah, kitai mesti nesal ati, minta ampun ari Allah Taala lalu ngetu ari ngereja penyalah nya. Pengada Tuhan Yesus nya siti aja chara kena Tuhan nyendiaka jalai lalu enggau chara nya kitai ulih minta ampun lalu ngetu ari ngereja penyalah lalu pia mega kitai mesti perechaya sereta ngasika ajar Iya. Allah Taala meruan ngiga lalu ngangau ke kitai ngambika kitai nesal diri ari penyalah kitai munyi ke ditulis ba bup Mark chapter dua ayat 17 ti bebunyi, Lebuh Jesus ninga nya, iya lalu bejaku ngagai sida, Orang ke gerai enda begunaka lutur, tang semina orang ke sakit. Aku datai ukai deka ngangauka orang ke lurus, tang orang ke bedosa. Nya pekara kedua, Tuhan Jesus ada ke dunya tu kena madah lalu ngangauka mensia ngambika tiap iku mensia ti bedosa nemu nesal diri lalu ngetu ari ngereja penyalah. Lalu ketiga, Tuhan Yesus enggau pengada iya mega ke ngingatka kitai iya nya enggau kuasa Tuhan Yesus ke ulih ngerusak sereta munaska Satan. Kuasa Satan enggau mega pengawa Satan. Kitai nemu, belabuh ari Taman Eden menya, Satan endang udah mujur ngalihka runding sereta pikir Adam enggau Hawa, sampaika seduai iya ditipu ulih Satan. Kitai mesti ingat, Satan nya kadang-kadang lebih pintar. Nyadi belabuh ari dosa Adam enggau Hawa, Satan endang bekereja keras belama iya, lalu ngena bemacham-macham gaya tipu kena iya nipu mensia ngambika mensia jauh ari pengerindu Tuhan. Allah Taala nemu, mensia tu mayuh pengelembut tauka pengelemi lebuh sida iya ke belaban enggau Satan. Nya meh kebuah Tuhan ngelanggur lalu ngirumka kuasa ari sorga kena ngelaban kuasa-kuasa Satan baka ke ditulis ba satu John bab tiga ayat lapan ti munyi beketuka, Genap iku orang ke bedosa endang anak Satan, laban Satan endang udah bedosa kenyau ari pun. Kebuah Anak Allah Taala dipandangka nya ngambika iya ngerusak pengawa Satan. Bala menyadi semua, kebendar kitai orang Kristian mesti ngasaika penguntung laban setiap kali kitai bisi penanggur dalam pengidup ti ngujungka kitai bedosa, kitai sepatutnya besampi ngambika Allah Taala nyereta kitai napi penanggur pengidup laban semina Tuhan Yesus aja meh ke besai kuasa kena ngelaban lalu ngerusakka kereja Satan. Nya siti agi hadiah ti dibai Jesus sereta ari pengada iya. Bala menyadi dalam Kristus, nya aja renung kitai ba tiga pekara tentang pengada Tuhan Yesus. Maya hari Krismas tu, aku ngangauka bala menyadi bekenangka pengawa Tuhan Yesus Kristus laban ba kitai semua, pengada Tuhan Yesus nya meri pemenang ti chukup besai ngagai semua orang ke pechayaka iya. Enggau nya, bala menyadi dalam Kristus, aku ngemai kitai besampi. Apai kami ti di serega, kami meri puji lalu ngeninggika nama Nuan. Kami perchaya lalu beterima kasih laban Nuan udah ngirumka Anak Nuan, Yesus Kristus, lalu ada ke dunya tu, laban semina ketegal pengada Iya, ari pengada Iya kami bisi peluang begulai enggau Nuan lalu nyembah Nuan. Tuhan Yesus ti besai kuasa, kami meri puji ke nama Nuan ketegal ke udah merinsa lalu mati ba regang ngarika semua kami ari ukum pemati. Kami besampi minta Nuan selalu nyereta kami ba setiap maya dalam pengidup kami. Aku minta semua tu dalam sampi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Lalu aku ka bepesan ngagai bala menyadi semua. Lalu enggau peluang tu, ngarika pelayanan Raja Wali, aku ka meri selamat Hari Krismas. Ambi meh periman Tuhan ke suluh enggau tenggau dalam pengidup kitai. Tuhan nyereta pengidup kitai belama. Nya aja. Terima kasih.